Esta pode estar ben. Hai que ir alternándoas. Para ir para a lonja, para os mariñeiros. E para as mulleres, cando están cos angasos pequenos aí a. Despois se cortan.